Wewe uca ugenda uri umuntu ari paralysé. Uri paralysé? Sawa, ngo ngaha ngo ndabe kuri paralysé neza. Rero ngaha tega bisigirwa, uri paralysé do, uri paralysé. Umviriza, ntuvaho. Simva ngaho. Sawa, utadufashe. Nawe numvise uri paralysé. Reka nawe ndagusuzume neza, ndabe kuri paralysé, amace ndayaguha. Mama yangu, Uri muradufasha. paralysé? Oya. Uri paralysé? Mwebwe murashobora kuza mwasama mugira ubu escroquerie ku muntu ngaha. Iyo uza ukansaba ni neza, sinari kuguha. Abavyeyi ntitugira, abavyeyi baradusize. Nk'ubu unya bice bigenda gute kweli? Inzara nanjye igomba inyice, nta n'ikingorongoro ca 10 mfise mu mufuko. Sha, ariko jewe ndafise ubuhinga, ndafise ubuhinga. Reka je ndakwereka ingene ndabigira. We Kiramvu. Sabwe. Nyaruka ngaha. Pete yangu, wewe wari hariya ndani mu nzu, uzi n'ibintu turimwo man. Reka reka man, nje inzara ingomba nyishe kweri. Reka igutirike man, nanje numva nako mu nda gakorotse. Wazura umukuru wanje. Umviriza rero man, wewe kubera urabona nta kintu dufise turya, ababyeyi barapfuye, bazi ingene vyagenze man. Umviriza rero, twebwe tugiye dukora ico bitwa escroquer, twescroque abantu tubabeshe. Wewe uca ugenda uri umuntu ari paralysé, mbese abantu nyene n'ubugesera bwaduke, hanyuma tubabeje baduhe ebana. Ndababeshe, turumva uri mutoyi wanje, twari kwicaye ahantu tubona arabaye paralysé, hanyuma tuce tubabwira ati: "Nimuturabire ibyo muduha batsi mudufashe." Urabizi man, rero umuntu ari paralysé ntiyikoma, ntagira ukubunya, ntaraba hirya, aguma uku. Wumvise? Ni ukuvuga singira uku canke uku, nguma mpagaze nk'igiti. Umviriza man, wewe uguma uko nyene, ntunyagaze, unugire. Wowe je ndaza kumenya ingene ndababwira abajama tuzoba tugiye kuraba. Wumvise? Tugende rero man. Tugende. Tugende bari yato man, weye. Wewe na nyene umvise akakifure, wewe ugume nyene, ntugire siyi, ntudekone ngo ucangure, ugume uku. Werere tuvanava, tugende, nyarutse. Twagize ikibazo. Mugize ikibazo? Inu petit frère mutoyi wanje. Mugize ikibazo nyabaye? Twari imbere y'umuryango, petit frère wanje cambona araguye. Araguye? Eh. Waciye ugwa? Eh. Rero twagenze gute? Yaciye aba paralysé. Paralysé? Eh. Yabaye paralysé? Eh. Wabaye paralysé? Eh, yabaye paralysé. No, no, no. Iyo twashaka mudufasha n'ukuri. Ndabafasha iki? Nubwo nyene twoba dukeye nyene tukatubona n'ukuri kugira ndamufashe. Uduki? Uduharage? Uduhera. Uduhera? Eh. Kugira umufashe gute? Ndamufashe bihere. Ugomba kumujyana kwa muganga. Eh, sawa, eh. Ushaka kuja kwa muganga kubera wabaye paralysé? Eh. None ugomba ndaguhe nkangaha? Jewe na kimwe, nubwo woba make gusa 10 000, nyacaje kwa muganga. 10 000? Eh. 10 000? Pas de problème. Ubwiriza petit ambwiye kugira ngo ibi by'uko wabaye paralysé bihere, ndamuhe 10 000. Uba ari sawa 10 000? Sawa, reka ndayazane. No, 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 no. Reka ndayazane. Aba type nabona ingorane. Hariho umuntu kweri yabaye paralysé, umubaza ikintu akaguma agira uku, akemera ngo yenye niki. Sha, reka nguhereke, ntaco. Eh. Wambwiye yuko ukeneye 10 000? Yego. 10 000 yonyene? Petit yawe, amafaranga ndayafise, uravyumva? Amafaranga ndayafise, nta ngorane. Mvuye kuyazana mwe, nimugira ikibazo, amafaranga ari. Ariko mbere yuko ndayamuha, bambwiye yuko uri paralysé. Eh. Uri paralysé, sawa. Ngomba rero mbanze ndabe neza yuko ari paralysé kugira ngo amafaranga ndayabahe nzi neza yuko agiye gukora akazi kayo. Sawa, umuntu ari paralysé. Kirazwi, ntiyikoma. Umuntu ari paralysé ntahindukira ngo ukungu canke agire gute. Umuntu ari paralysé ntavuga, ntazungurutsa n'amaso. None ubona ko urutwo rwagumye ari nk'urupoto. Sawa, nabibonye, nta ngorane, uri paralysé. Sawa, ngo ngaha ngo ndabe kuri paralysé neza. Rero ngaha tega bisigirwayo. Uri paralysé, dogo, uri paralysé none, uri paralysé none. Tega turabe neza kuri paralysé. Nturi paralysé? Ari paralysé? Uri paralysé? Uri paralysé? Ego. Uri paralysé? Ego. Uri paralysé neza? Ego. Mani jaka kajama. Ni paralysé, ni paralysé, ni paralysé, ni paralysé. Murashobora kuja murasoma ngaha mugira ubuesiko ku bantu mwebwe. Oya, nukuri. Rega ari paralysé, yaguye hasi. Ari paralysé akiruka. Rega je nakubwiye, turafise abavyeyi barapfuye bose. None Kandi ari barapfuye? Paralysé. Barapfuye, none uca uja kumbwira ko escroquer? Urumva inzara yari itwishe, n'ukuri kw'Imana. None ushonje, erega ushonje urasaba mu bugwaneza. Iri kuri natugandagura. Urumva? Ushonje uregera umuntu ukamusaba mu bugwaneza kandi araguha. None amafaranga wibaza yuko ntayafise? Nukuri inzara yatwishe. Amahera ndayafise, siko? None bya 10,000 singiye nandise, uriko urakora ko bamushenzi. None Muriko muzana ibintu vy'ubu escroquerie ngaho. Nejo bundi, nejo bundi ugasonza. Ndabizi yuko ata abavyeyi mufise, ne ntuba harya. Nejo bundi ugasonza, uze wegere umuntu, umubwire mu bugwaneza kandi azoguha. Azoma. Mugapana kurinda kugira ubu escroquerie ku muntu. None ubona ko ndamukubise, none ntazize ububeshi bwiwe. Kubw'ivyo rero, cugenda nawe sindakuba. None nimodufashe. Umviriza, canke nawe uri paralysé? Oya. Nawe uri paralysé? Oya, sindi paralysé. None uvaho. Je nukuri simva ngaha mutadufashije. None kubera iki warinze kuzana ibintu vy'ubu escroquerie? Oya, rega ni kubera iyo nzara. Umviriza, ntuvaho. Simva ngaha Sawa, nawe. mutadufashije. Numvise uri paralysé. Reka nawe ndagusuzume neza ndabe ko uri paralysé, hama ce ndayaguha. Mama yawe. Uri paralysé? Oya. Uri paralysé? No, no, no. Mwebwe murashobora kuza mwasama mugira ubu escroquerie ku muntu ngaha. Iyo uza ukansaba ni neza, sinari kuguha. Indero y'abantu b'ubu mwagenze gute mwe? Musaba mu bugwaneza.